Good evening, everybody. This is Funky D. Funky D. Today, again, na still on Jubri matter. Jubri say him na Buhari, okay? And him say na now him wan crush Boko Haram. Boko Haram wey Jubri no fit crush since 3 years. Na now dem wan crush am because dem wan use am. Dem wan use wayo win election. Dem wan use Boko Haram win election. This Boko Haram again, if you remember, na the same Boko Haram Buhari take pursue Jonathan comot for office. Na the propaganda wey dem take still win election. Now again, him say him wan crush them down. Can you imagine? 3 years in office. Na so so military dem dey kill. Na so so our army dem dey kill. Dem never kill any Boko Haram one day. Na now you wan come tell us say you wan win, use the opportunity when this your last term now, when you wan dey for 4 years in office, when you dey want make dem vote for you, now you wan take win, defeat Boko Haram. Funky D say na lie. Buhari never fight Boko Haram because na dem be Boko Haram. Na dem with Atiku be Boko Haram themselves. Na him make me, wey be Funky D, tell una before say if una make mistake vote in these people, it's a very, very big problem. It's gonna be very, very big problem for you people in Nigeria. So, shey you understand? So, ladies and gentlemen, now e get many, many things now wey Funky D don dey hear wey dey happen again. But make we start with this crushing down of Boko Haram. Funky D say Buhari, e no get anything wey e wan tell Nigerian people. APC, dem no get anything wey dem wan take convince Nigerian people this time around. PDP, dem no get any say. Dem no get anything wey dem wan take convince we wey be Nigerian people. Because everything wey dem dey tell us, no one is true. Make una no believe these people. Because dem think say we still dey sleep like before. Wey be say anything wey dem tell us, we go believe them. Anything wey dem tell us, we go believe them. So, under this Buhari regime, 11 trillion, 11 trillion went missing. Under this Buhari regime, 4 trillion wey be oil money went missing. Under this same Buhari regime, 9 trillion naira, wey be say this thing, e be like say na oil money wey dem sell through NNPC. That one dey miss. Under this same Buhari regime, 3.1 trillion went missing. Under this Buhari regime, 1.1 trillion went missing. Under this Buhari regime, another 4.2 trillion naira went missing. And again, Buhari say him na Mr. Integrity. Again, Buhari say him dey fight corruption. Again, Buhari wan come back to office. This one now, if una make mistake, vote this man. This 11 trillion, 4 trillion, 4.2 trillion, 3.1 trillion, wey we dey talk, na small thing. Because Funky D don tell una say this regime, dem dey run their government like say dem dey run their own personal business. So somebody now, wey this kind money dey miss, dem no fit trace am come out. No be money wey dem don recover from Abacha loot and from the one wey dem see in Lagos and different countries. No be that one we dey talk now. This one now na live, the one wey be say dem dey sell oil and gas, wey dem dey put the money, dey share the money to themselves. Even the one wey dem wan buy military, wey dem wan use buy military hardwares, all of them dey miss. And Buhari wan come back to office. And Buhari wants to become Nigerian president. Sorry, ladies and gentlemen, Jubril. Because Funky D know say na the man from Sudan na im dey there. No matter how dem deny reach, we no dey believe them because the man never still come out and prove himself. No be that one wey him go poll and go dey talk say na him be this na, na me be this na, na me be Buhari. Somebody wey dey accuse you in your country. Na another foreign country na him dey go declare say na you be Buhari. And if you watch the way wey the man talk that, you know say him dey tell you say na him be Jubril. Him dey tell us say na him be that Jubril. Say no be him be Buhari, the way wey him take answer the question. Because if him dey claim say him na man of integrity, Buhari go dey that Nigeria, answer that question, prove himself with DNA, say na him be Buhari. Bring out that him ear wey we know say no be Buhari, all those him palm wey wide like a palm tree. We know say that man wey dey there na Jubril. We know say that man wey dey there come from a foreign country. We know say that man na Jubril Al-Sudani. Look at the money missing. Nobody dey question am. Nobody dey talk about am. But dem no know say we go know. As we know this now, say this kind money dey miss, there is no need to vote for him. You want to vote for somebody wey be say anytime wey he sit down, money go miss. Anytime wey he come inside office, money go miss. Any oil wey dem sell, money go miss. Na that one you wan go vote? Abi you wan go vote for somebody wey be say every time him dey run go China, go dey borrow money for nothing? The money wey dem dey borrow, we no dey see wetin dem take am do. Now, Funky D don hear again say dem don dey plan another one. Dem don dey plan say very soon now, before that presidential debate, dem go do like say Jubril go London, go take medical treatment. So that after, dem go just put the date say na between the period wey be say dem wan do the debate, na him go go that London. Dem go say, "Ah, he don travel. Baba don travel." Baba dey travel, Baba of 42 years old. Person wey be 42 years old, na una dey there dey call una Baba. Abi una no know how old wey Buhari dey before? Now he say he wan celebrate 76. The time wey dem first elect Buhari into office, which is 2015, Buhari was 70, I think 73, 70, 75 years old. Now, from 2015, wey him be 75 years old, to 2018 now, wey him don go Poland, go tell him mama and him papa say him go complete 76. What kind thing be that? 2015, he was 75. Now again, wey be 2018, he became 76. Can you imagine? Because dem think say una no dey keep record. Dem think say all of una head no correct. That is why anything wey just come out from their mouth, na him dem go tell una. Before you know now, you go see that this man, Abba Kyari, and this their Minister of Information, Lai Mohammed, go just burst out, go tell una say Buhari don go London, go take medical treatment. Which means he no go do debate. Then after that debate now, he go come back. Say, dem go say election time don reach, make una vote Buhari. Say he don come back from medical treatment. Because this is their pure plan to send Buhari to London before the debate. And Buhari go dey there wey be say Osinbajo go come represent am. That is the plan. Funky D say he never see country wey be say dem get law. Wey dem go do this thing wey dem do. Wey be say Omoyele Sowore dey move him name out of people wey go debate. Dey move him vice president name. I never see that kind thing before. Nobody dey talk about am. This same Channels Television, NTA, all of them, no one talk about this matter. No one call the government, ask into question. They ask, they say, wetin happen when una comot this name? Wetin make una comot Omoyele Sowore name? Nobody dey talk am. And we say we get law in the country. A country wey be say military go dey do police job. A country wey be say SSS go dey do police job. A country wey be say military na dem dey do roadblock instead of police. Although police no get the right to dey block people when they go on their normal duties every day, but na military now don take over police job. When be say dem suppose go fight this their Boko Haram, when be say na dem dem be same Boko Haram. That is why you see Boko Haram can never be defeated in that country. Boko Haram, there is no way when army people, I of recent again Funky D hear say dem attack them again. Day before yesterday, they attack the military base again. And Buhari dey talk say e dey get that God, dey come dey deceive una say na now e wan fight military. When be say e don dey office 3 years, nothing happen. Atiku, when be say na him be the God, the father of Miyetti Allah, nobody dey question him, and na him una wan still go vote for. Na him make Funky D tell una say if Atiku make mistake, rig the election, una allow the man rig the election, come enter as Nigerian president, eh? It's going to be hellfire. Because that Atiku, na that Miyetti Allah, when be say na him be their chairman, na him be the founder, na dem be the main Boko Haram. Shey you get? So tell me the reason why now Obasanjo, when be OBJ, go bring out Atiku again. Be like say e get some bag when Obasanjo forget inside office. Since when PMB dey inside that place, PMB no go allow am come collect the bag of money when e forget there. Na him make am bring out Atiku, because Atiku na him partner in crime. That if Atiku don win, Obasanjo go get that chance to go carry the bag of money when e forget inside Aso Rock, when e never carry finish. This man na man wey don vow say Atiku must not come. Atiku must not come. This man na man wey tell us say Atiku money when Atiku carry go, money when Atiku carry no be small money. E go reach feed 300 million people. Nigerian population no reach 300 million for 400 years. You can imagine that kind of amount of money when Atiku carry. 300. Obasanjo say Atiku money when he carry, during their regime time, during their regime, say e go reach feed 300 million people for 400 years. Can you imagine? Can you imagine? Oh, Bob. Can you imagine the kind of money when this man carry? Can you imagine the kind of atrocity this man, when una don dey shout again, una don dey see all those fucking celebrity people dey shout who be, oh, PMB name. They wish am happy birthday because all the celebrities wey we get, the Nollywood, that Nollywood people, they are bunch of criminals, bunch of thieves, just like our government. Sure. Then they praise Buhari, they tell am say him regime na success. Which success? Because they dey see shop. All of them are bunch of criminals because dem get eye to see say Buhari. Now since when Buhari enter that government, na him, I mean Jubri, na him everywhere scatter. Everybody dey cry hungry, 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 hungry. And una no wan change. Now, this same Nollywood people, when Funky D no know the kind of corrupt movie wey dem dey do, when dem dey open nyash for inside television, dey open nyash for all their movie now wey dem get here, wey dem get now. If you go check now in social media, the whole movie wey dem get na so so nyash and naked dem dey try to show people of the world. Funky D say he no understand this kind of corruption. I no know wetin dem dey try teach our children by doing all this kind of movie, by making all this kind of movie. So Funky D wan use this opportunity tell Nollywood people say, una that movie wey una dey make, wey una dey naked every day now, because na every day una dey bring in those kind of movie in a social media. Funky D say the movie no make sense. And if I'm to rate that movie, na 0 Funky D go rate am, because Funky D no know wetin una take that movie dey teach our children, or una children wey una get for inside house, or una children wey una get for that country. Funky D, Funky D. So Funky D say APC and PDP now, they are on their way now, planning. They don plan now say before the presidential debate, dem go fly Buhari, Jubri go London, go relax. With una Air Force One, im go balance una Air Force One. It's not in Nigeria. Shey you understand? Im go balance that Air Force One, dem go fly am comot. The cabals go just fly am comot. Say im go treatment, im go do treatment in London. Then dem go come bring Osinbajo, come represent am. That is their plan. Then after that debate, the man go fly in. So if una know say na this kind plan now wey una don dey plan, wey una don dey nurse, Funky D don see una nyash now. So what is the need? Una know say this man wey una dey call una Buhari, e no well. What is the need now wey be say instead of him to come explain himself, una carry am travel? What is the need of him coming back to become president? As una dey think say he wan become una president. Since una know say no well, so person wey no well, he go relax for him house because he no well. So what is the point now when he go come back? Una go allow am come back, make dem vote for am. So that is why Funky D dey say Nigeria, una no get government. The government in Nigeria no be government. Na zero. The government in Nigeria, they are mafias and thugs. Wey just dey there, dey swallow Nigerian money. If to say Nigeria no get oil, that oil now wey dem dey fight for, these people, you go see say nobody go fight for power. Na because say dem know say e get some state wey get oil wey dem dey take dey chop, dey carry our money. That is why dem dey fight for this power. So tell me now the reason why una go still carry Buhari come back after the debate. I know say this one now, when Funky D don talk am now, dem go do like say dem no go do am again. But all this thing na to show una say that man wey dey there no be Buhari. Because if na Buhari, wey una dey talk say he get integrity, he get this, he get stand, he get this thing. Even this thing wey happen, wey be say he no gree, this Jubri no gree come out, when dem dey hide am for inside one room in Aso Rock there. If na real Buhari, e for don talk say na him be this. E for don show us everything, no be to go outside country go tell us say no be him be Buhari. E for don come out in NTA, Channels Television, all those, but na because say no be Buhari dey there, that is why. That is why we are seeing all these things. Then they ask that man, I don't know whether na Festus Keyamo or whatever he call himself. Wey be say na, which position this man get sef? Na lawyer, na senior advocate, according to them. The senior advocate wey be Festus Keyamo. Questions wey Al Jazeera people dey ask am of recent, e no fit answer am. E no fit answer am. Dem tell am say Nigerian people demand to know who dey inside office, and the Nigerian people demand to know the health of Mr. President. E say e no be Buhari doctor. But you know say you no be Buhari doctor. Why are you representing him? You supposed to allow this man to come out and explain himself. Every time this man dey go television to television, dey talk nonsense, say Buhari don do, Buhari have done extremely well. Say Buhari na the best president ever. I don't know where they are seeing all these things. Una go see something wey no good, na him una go talk say na him good. Okay, look at this thing now wey dem do to AAC people. Now, nobody come out. Nobody stand up and say, "Hey, this thing is very wrong." Because it is not written in Nigerian constitution. Nowhere wey dem write am say dem go one day comot somebody wey be say him buy, him get him own ticket as a presidential candidate. As Atiku get him own, na so Sowore get. As Jubri get, if at all Jubri get, because I hear say Jubri name no dey inside the, e no dey INEC. INEC office. If you go there now, go check am today, you go see say Jubri name no dey INEC office. And e wan contest. And e wan contest. So, dem buy their own ticket, Sowore buy him own. Why now, wey be say this man don dey campaign since, and na only him dey campaign, him name no come dey there? Jubri own wey be say him come from Sudan, dem no comot am. Dem go comot Sowore own. Atiku wey be say him na fraudster wey don loot our money tire. Wey even FBI, American police, all of them, dem dey look for this man. Dem dey look for am, dem no comot him name. Even in his PDP people, wey dey support am, dem know. APC people, dem know. Atiku himself, he know say e don tey wey dem dey find am. Dem no comot him name. Sowore wey no corrupt, wey never steal Nigerian money, wey never chop 1 naira from Nigerian money, na him dem go comot him name. Make you see the evil wey dey that country. Make you see the kind of corruption wey dey that country. Make you see the kind of bad, that's why I said I call them mafia. The government, they are not government. That's why I call them gangsters. They are not government. Funky D no understand. So Funky D say make e come today, come analyze am. Coupling with the money, our money wey dey miss all this while, wey be say nobody talk am. Under Buhari regime. Buhari na our, I mean, Jubri now. Let's put it that way. Jubri na president, and as well, na him be NNPC minister or something like that. Petroleum minister. Just like the same way wey Obasanjo do. Because every na so dem dey copy theirself. Everything na copy, copy, dem dey copy theirself. Just exactly the way wey Obasanjo take do him regime. Na so Buhari dey do him own. And na so Atiku sef, dem never vote am, and that one don dey talk say e go sell NNPC. So that's why I say Obasanjo, e be like say e get bag wey him forget for Aso Rock there. Na him make am bring back Atiku so that when Atiku enter, him go get chance go carry the bag of money wey him forget for that place. Shey you understand? Because you know say him with Jubri, dem no dey. Him know say na Jubri dey there, so dem no dey. Because him know say Jubri no go fit carry that luggage wey full of dollars. Jubri no go fit carry am give am. Na only Atiku go fit carry am give am because dem be birds of the same feather. Funky D. Funky D. So this thing wey we dey talk about, all this thing no be joke. So ladies and gentlemen, make una stand up. Make una stand up. These old people, Old people, you wey be young guy, hefty guy, wey get the fresh blood, all these old cabals, na dem dey deal with you, and na dem you dey clamor for, and they will continue to deal with you if you don't want to change your hand. Make Atiku or Jubri go back to that office. Una go see wetin una go see, una go see una nyash this time around. Una go see. So, ladies and gentlemen, make una dey subscribe to my channel, 247. Dey share my videos 24 hours. Make e reach Aso Rock. Make e scatter. Make e dey Jubri hand. Make e dey dem, all dem Atiku, Saraki dem, all the PDP and APC. Make dem know say dem be evil people. Say e get some people wey dey talk about them 24 hours, say dem no good, and we want to uproot them. We want them to go home and relax. They are not good people. They are gangsters. All right, ladies and gentlemen. So, Funky D don tell una before say Aisha Buhari with the Jubri and cabal, say all those things wey him dey talk, say him dey look for position. Him wan make dem compensate am. Una see say dem don compensate Aisha Buhari of recent now. When him go Akwa Ibom now, when e come be like say na fight the governor, ex-governor's wife and the present governor's wife, na fight dem wan fight. Say one say na him wan go welcome Aisha Buhari, na fight come burst. Fight come burst, na police settle am. Akpabio wife and the present governor wife, na fight. Akpabio wife say na him dey in charge. Make you see wetin greediness dey do our women in that country. God no go forgive una. Anybody wey dey deal with Nigerian people secretly, you think say we no know? Na with God. So Aisha Buhari, all those things now, wey e don talk, dem don cover him mouth with position. Make e no talk am again o. Make e no open their ass again o. Make e no open their ass again. So dem carry this position give this woman now. Okay, Funky D wan ask una whether na 11,000 plus, only 11,000 women dey inside that country. When una dey do that una initiative, wey una dey do that wayo initiative, wey una dey do a wayo empowerment, wey una dey empower people with mouth because una wan win election. Because before election, all this initiative, all these things, dem e no come out. Na now wey una know say election don come. Osinbajo again, make I take on that one small. Osinbajo dey inside market, dey dance, dey share 10, 10,000 naira, dey give women in that country. Dey give Yoruba people for inside market, hoping say him go come back. And people dey praise Osinbajo, say Osinbajo, the debate wey Osinbajo debate last time, say it is powerful. And me, I no see wetin Osinbajo debate there. In fact, all of them. All of them wey dey there, no know. Funky D say no know the question wey dem ask them, and him no know the question wey dem answer. Because all these things are packaged things. Aisha Buhari now don do like say e don quiet. Before you know now, e go burst out again because she want more money. In fact, the cabals dey use Aisha Buhari, Aisha Buhari dey use them. You see, you understand? So when Aisha Buhari see say, ah, okay, these people dem don carry, e go say, okay, me, I want more money. E go come and come talk small. E no go go direct. E go just talk small. Say, ah, somebody dey disturb my. Where is that your husband? Where is Buhari wey you dey shout say, my husband, my husband? You wey don go London, tell everybody say you no know people wey dey inside office. Na you come still dey call your husband your husband. That your husband, anywhere wey you dey go, na only him dey go alone. Dem no dey see you with am. Where that your husband dey? So that man wey dey there na Jubri Aminu Al-Sudani. Na him dey there. No be Buhari. Okay. Shebi dem get some news wey don tell us before say wetin dem call this man, Abba Kyari don die. But now we don know say Abba Kyari, all those things na package things. Na wayo. Abba Kyari is alive. Abba Kyari is alive. Him with Mama Daura, just two people dey deal with the whole Nigerian people. Look at these celebrities wey dey come, dey open that their dirty mouth, dey talk nonsense. Young men like you people, old man na him dey deal with una. Una no fit match go there, go tell am say make una go see wetin dey happen in France. You can't, don't mess them up. You can't mess up. Just because say the French president dey call Macron, e add small thing on top their fuel, make e go up small. Dem tell am say lie lie, France now, as me and you dey talk, dem don burn France down. Those ones dey oppress them. Macron sef is on the run. Na him somebody dey carry trillion, 11 trillion, 4 trillion, 9 trillion, 3.1 trillion, 2.2 trillion, 1.1 trillion, 4.2 trillion. Una dey there dey look for that, dey shout say na baba, baba, which baba? Funky D, Funky D. Ladies and gentlemen, make una subscribe and share my video to everybody. God bless you. Thank you. Bye. Funky D, Funky D.